Oke. Aku mau senam sih lah. Mungkin nangnya lo nih pucuk de pokok. Iya bang anu dengan si kukil. Naku ini tu bang. Ni pandang tanya anggu yang aja. Kahitang nga dulum. Kahitang nga yung masih ini orang madi. Orang masuk ke sana. Salamat. Oh, kahitang lapar dulu. Baru jang lapar sih. Satu dulu matau tadi dia kita tuh. Trên em lử. Langsung hedi ini korima nah hotel lah betul nang naklang konten dah. Tuh, Mie. Itu besar. Gaya besar kenanya pon. Besar. Ya, tapi mimi dia masih non tarik nosi lah ya. Tak mimi dah je. Kan kelas bola. Kami klaim pemi. Kami klaim klaim pemi ni. Ya. Bi poncong ni. Amah di lapa picu dep ni tahu. Angin aku orman tu. Ini thorti dia ni war we dia ni. Cuma long kang itu lang office dulu.
trong lòng khá rồi cái than ghép tại coi chót của anh ấy có tích đó anh ấy tăng hơn cái than in lì Makan suri kan si Carlina lang. Nanti ang mga nabisi na siya, labap. Nanti ang mga nabisi. Abinong ke binong tinggi pulote. Ang pihak alada punala ne claim tengti already. Tengti do atlo. Alada dak nong dong lo ang ui lo. Alon misian lo la bang. Kaya ting. Di atum dak Don Siri MSC constituency area Angbong. Aru nongching di akam aku ceng tu lo. Pini chot kaliar ni sihat adolo aku du tu bom yelang la aru vosik jak hongan ke du tu bom yelang. Ni tum la ke claim ike kacepe klang po pan kali. Eson bang ning oyalam kar biatum ke non ke sai katiki. Pulote katherak la ke therak mimi akam pusikitin. Habang akhe tum ke la ke ka bahaduri akam pusala tum matha. Neli Punjab ke dohut khetiok atum sai katiki atum towarta officer tum hanta gari pen ke pon hota bang pekpe khetiok atum ke hadake ke pekpe the mahala tum si jatta ka produce loke produce mane ka pechon loke sang ta sok ta hala tum si ka pechon loke hala tum ke खेती क्लेम क्लेते ला ऑफिसर बिजनेसमैन आतुम ता बिजनेस ता क्लेम थाई वेदा जी पेन चो लोंग ले दे जी चोचे ता के थी पो के वेर पो ला पेन आ डेट खेती जोंग सी चे क्लेम क्ले पुलो तंग ते ला के डेट के वेर नॉन कार्बी आंगलोंग के वेर इता एसन के कार्बी आतुम अमिथांग अरित अमिथांग हि दियलोंग Ametang kam claim kli bang aphan bhara piet ametang ke ha ka chong dat dam therak me kam se chong dat dam tu ha Kerala Chennai bethe hadak si ban si ke do dap hala bang therak ri se ta dak ametang hi di kam se claim ke therak tu pik la ke ki lu pod lu la si nelitum APHLC itu karbi itu man kapere akam lok si ke claim kapacini akam lok lasi खेती claim klete elong ri cerai un e खेती के claim hello cerai nang po la pende dukan ke do la sonni karbi itu nge dukan la long kang nita therak o jase medri somar o karyang dum ke dukan do ta AC do pen glass fitting pen ang tur lipstick civit lir lap sona bange doing tung zara sona dukan ke ning hok elong wer we de bang bongali bihari itum hana chodet ke grocery dukan la ke cho hormu kerasin jang thu sang puroi the ke jor dukan lok se hala tum ke claim la pen ke stationery dukan pin ni sala tum ke do itum bange do hai he la bang ka thera neli long le long ta do lo karbi tu amara la ta pang e pik ke do ko ke pang e lo ngai ka pang e lok ke ko pusi ke un poma amasi dukan ta claim the det lo ame thang ta ha konani non chong vir jui lo ve det lo non si ilitum karbi itu nge chong vir pik lo non election hota bang suri flike pra pho bagdo karbi itu dak pen ha Kerala Bangalore Delhi Maharashtra bethe chong vir dam lo halatum election hot non vote nang pidun long le det lo wang ke wang ya khorosan da ve halatu ko pc ki dam nahi mahada
ke wang ya kho rosan da we bulote pia le si ke dolang ma amat bang ke che tung ke ilitum a vote vote ing than nang bu si pu bom body hala tum bange la son karbi tum han han nan ni pon et pen bang amen ing than thu et lo bang ai ke claim thu ke che tum bang ki itum pan non amenda delete veret or voter list along penta iliga hang you amen ing than nang pu bom bang hala tum che pahem pu thip amat amen te tu amen ge bang ing than thu et lu itu mai pu amen ing than lo te che chok che theng po hur cho dut po ron do kok po pu body non hala tum ili tu amen ing than thu et tai tung ron da ve che chok re chok che jok da ning ta kang ke aning ta ti the la ke kachini ni po lu la si non li tum ke kipu karbi ke do anatum ing long ara ka pre do mai pudam yok slot bang claim olo di masa tum pote selet pik la sila ka selet akhei to mansi jasemet pulo kheti claim pik nang po ing long aritame thoi aritame la di phua dung arai hidi war hup hap kheti claim lang ave pu pathe lokama lai hui adim anda claim lap nang ji therak me khangjang lai hui ke claim lo te claim na claim thu pe me nahi बाप के तक बोले बाप के तक थु पे में नहीं तक ते देर मत और तक ठिप ला पो बंगे क्लेम नंग निलु ना हेलो इतुम के क्लेम नहीं लसी नॉन एपीएचएलसी के क्लेम के ला हेलो अफ्रांग के इतुम के चो फन के हेम के चो फन के दो वेक ना लंग सांग बंगे दो वेक ना ला अका प्रेक ले पुपे सी था लसी ला के क्लेम उनंग जी पु ke mangsi nilitum APHLC pen la aru nong ching di claim lo kardom tung je nolom karbiang long border along incrosar dopik la pujo pula lamding pusi punon mange soli ke dake lumding berong aprang ke hakoko ke karbi tumsi ke do lumding berong lo la non lamding pu bangke si hasohut ke karberong se actually ke litum dak itu district long thapon mi sita koson kopi ni la bangke nili details ni long we oi fisita non ke hadak borlang parents andar lo la so itu lamding men nogam karbiang long border long lo adak bid office ta dolo lamding e dungat laso border area latum jitu permanent pillar jitu Karbi Anglong Assam laso border pillar do so pillar dat ketheng ong apar ka vetu po posipu laso KSA inglong photum latum visit dam lo langtum asi lantum bandal li choro parpik lo lason bordering area ilitum kon ma chelang thek ilitum kon ma thang long le phelang charai thiju phan aso kam anu se latum ta claim sigimi athelitum long le bangke bat belu la litum phan nang na BP rules and sensing ti alang li litum phan nang thik pilo 10,434 square kilometer la so long le bangke pakon nang ne ilitum charai thim nang ji daksi litum mo iso suta daksi donang po dak pen ke litum no hok pen dam thik thilo lalo alam bangke la pen ke la so long le non bengali tum si incrosar do pusipu la si la so incrosar atum phan prabjin pen la eviction sigimbi athepima ladak thingpi thingphang da ave pin lo la tum pilap lo hem chikim lap lo pen ha Bangladesh pen wangbom lo la bengali tumka lasi la so protection bangke prabjin pen la dojoy nang ne itu forest department conservator pen chenglok DFO ACF ranger la pen bit officer tum megjang joy nangne mithang duty cheklem sigimi athe alang lunta charge ke entang det mithang arpu ke entang det pot laso mithang chu
charge bangke ceklem pami pu sini li tuning rilo lepen ke law and order tum latum ta dujoy nang ni athe pima non latum incrosar dopi khayang lo la bordering area Karbi Anglong Assam lepen ke kapre ke dim ta non incrosar do laso incrosar prabjin pen eviction energy pen aprang ta PGR long le putak ta chingwa elo all party atum chingwa elo dak jadi elitum lasab meeting da pada elo laso arboretum long elitum chingwa elo laso eviction po election judate pusi chingwa elo lasi laso teng polete la PGR long le utor barbir pen la phelang pi kheroni long ta laso PGR long le ta prabjin pen eviction nang ji athe long le phelang amalik ke Karbi tum pina tribal tum lasi ladak ke angtan pen ke wang kiche kibe so bangke ladak ke kityata long le phelang amalik ke manuni lasi ni tum tuning rilo law and order tum ta laso aprang chingwa ting pen laso initiative pen dunang po lepen ke dak council ke charibong kethe ke ding tum ta laso prabjin pen laso eviction akam kipachun je phan bor ipo pusi nili nikje thelo penke chundring parpik lo te aprang si media kelang korteng jirphan kardom payer lo ini itu 19 dhonsari along lo arunong chingdi laso program bang ini pachunelo dak itu people si laso program claim nang kok ma like most important athe hakoko ta laso rit kenong lahai jir ke dam rit kenong lahai koko pentadu lasi sa so hudang ke ichulong le kijulong le pa lahai ave prangki sok sang ta dor flup mithang si choklen to dam ako penta lamasi bemar ajar ta ve muni tum ke claim ke dam bang me pik na puju ako ko amuni tum mangi asi laso teng ni tum ta charli dun lo jo pini bange laso arunong chingdi laso program ni tum thot ni tum claim pangsi ada Karbi Anglong East West di bahasa Arab pamdani tum isi awareness choklem chodam nangi pa awareness ni tum pilo pachini polo laso awareness elitum doya nai nutin da elitum kiti bati rit kenong lahai bang elitum kenang sot lahai pulete elitum thangta soksang kadure velo elitum dak hemlong mansi soksang tangka paisa jata duet po lasi ni tum pini laso program pachun pen ning rong piklo la pen dak PS committee pen organizer tum hata choro par piklo laso program pachun thege pot lepen ke nili pudamji ethelam ala reson padorni athe lin phodim si lin pli pichot titi ekela si cheklo tum chonghong na la sili tum Karbi rat bangke du korelo la si lahai bangke li tum chonghong nang ne ration card asang long le no la mithang le li tum ti bati chokle mana la si sawalombi si me li tum mithang charjap thi bang si mi la si ni li pachining tum